Wolemekezeka amayi ndi abambo, ine mwana wanu Ndala Chimbalanga, kapena Chitwai John Ndala Chimbalanga, amene ndikuyembekezera kutenga mpando wa Ndala Chimbalanga omwenso unali mpando unasiyidwa ndi Kalonga, womwenso uli mpando womwe unasiyidwa ndi Abathwa. Inde kwandikomera ine kuyima pamaso panu pa inu mafumu kuchokera kumpoto, chigawo chapakati komanso kumwera. Ndikulemekezani kwambiri mafumu anga, azigogo anga wolemekezeka, kuti ine Ndala Chimbalanga ndikudziwa zonena kuti dzina la Chimbalanga aliyense amati akalimva limampatsa nthumanzi kuti kodi dzina limene linabwera bwanji. Chimbalanga, dzina lakuti Chimbalanga likuyimira kuti chinthu champhamvu. Chinthu champhamvu chimenecho chimatchedwa kuti chimbalanga. Ndiye aliyense amene amavomera dzina la Chimbalanga ndiye kuti akuvomera dzina la chinthu champhamvu. Abale anzanga, mphamvu za Chimbalanga zili mu mkondo umene ananyamula nawo ufumu omwe unasiyidwa ndi Kalonga komanso omwe unasiyidwa ndi Mbathwa. Kumeneko ndi kumene kunachokera dzina la Chimbalanga, chinthu champhamvu. Chinthu chimenechi chinali chinthu chochokera ku fuko la Yawo. Ameneyu anali Ndala amene amatchedwa kuti Chimbalanga, mwakuti kuyambira lero dziwani kuti dzina la Chimbalanga si chiwongo ayi, koma dzina la Chimbalanga ndi dzina la chinthu champhamvu. Mawu amenewa ndi amene ndinafuna kuti ndikudziwitseni kuti ine ndine mlowam'malo wa Ndala Chimbalanga amene ali mwana wa Chekandindi Lupeta amene anachokera ku Yawo. Ayawo amene anachokera mu kingdom ya Chentamira kudzalowa mkingdom ya Kalonga mchaka cha 1830, pomwe Kalonga anachokera ku Congo Belgium kudzalowa mdziko limeneli mchaka cha 1480. Ndiye pano ndayima pano ine mwana wanu, sindine wandale ayi, sindine politician ayi, sindikuzana nzandale, koma ine ndikuyima ndi khomo la fuko la Yawo poteteza nyumba ya miyambo, nyumba yachikhalidwe, nyumba ya mafumu komanso bwalo lalikulu la mafumu yomwe ili nyumba ya kingi. Kingiyo ndani kodi? Kingiyotu ndiye Ndala Chimbalanga. Mwakuti aliyense amene amavomera dzina la Chimbalanga adziwe kuti iyeyo ndi prince kapena princess amene akuchokera nyumba ya chifumu ya Ndala Chimbalanga. Makuti Chimbalanga amene aliyense amene kuvomera Chimbalanga, kaya iwe uli kumpoto, kaya uli chigawo chapakati, kaya uli kumwera, koma ngati ukudziwa kuti iwe kuvomera dzina la Chimbalanga, udziwe kuti ndiwe prince kapena ndiwe princess ukuchokera nyumba ya chifumu ya Ndala Chimbalanga. Khomo lake ndi lino layima pano. Ndiye ndikunena kuti mdziko mopanda kingi ili ngati nyumba yopanda miyambo. Dziko lililonse muno mu Africa. Muli making chifukwa cholemekeza chikhalidwe ndi miyambo ya makolo wathu. Koma mdziko ngati mulibe king, ndikuti nyumba yolemekeza chikhalidwe ndi makolo chikhalidwe cha makolo athu mdziko mumakhala mulibe. Tsono ife ma African timalemekeza miyambo ndi chikhalidwe chathu. Ndiye ngati tilibe nyumba yachifumu, ngati dziko mutilibe king, ndiye timanena kuti ife timalemekeza miyambo ndi chikhalidwe chathu. Kumene timakatenga miyambo ndi chikhalidwe chathu ndikuti posakhala nyumba ya king. Mdziko mwathumu tidaperewere chinthu chimodzi chimwe chili chofunikira ku chikhalidwe cha ife anthu akuda, ngati nyumba ya miyambo, nyumba ya chifumu tilibe mdziko muno. Ndiye panopa ndimafuna ine ndiwapemphe mafumu kuti mafumu ayesetse kuti ife tigwirizane, titsegule nyumba ya miyambo yachikhalidwe kuti mdziko mukhale king. Ameneyo akhale maso a mafumu, ameneyo ndiye amene adzikumana ndi boma pa zofuna za mafumu, chifukwa limenelo ndiye denga la mafumu. Ndiye kuti kukafika ufumu sakamapitanso aboma ayi, amapita ndi anthu, amapita ndi maso a king. Taonani mafumu amene akuvutikira pakali pano m'midzimu. Mafumu akuwotchedwa atu m'midzimu, nkhalamba zikuwotchedwa m'midzimu, miyambo yonse inathawa, miyambo tilibe m'midzimu. Vana akungokhala ndi mimba, ana achichepere m'midzimu kulephera sukulu. Nyumba ya miyambo ndi chikhalidwe tilibe mmenemu. Gule wa makolo wa fuko la yawo kaya ndi wachewa, gule ameneyo panopa alibe mphamvu, ndiponso kwa yawo kulibe mgule yemweyo anatha kulibe. Makuti angoni pofuna kuteteza chikhalidwe chawo ndi miyambo yawo amapita ku South Africa kudzutsa miyambo yawo. Achewa wena pofuna kuteteza chikhalidwe chawo ndi miyambo yawo wena amapita ku Zambia kwa Kalonga, kumtsatira Kalonga kumene kuli king ya fuko la Chewa, kuponso ku South Africa kumene kuli king ya fuko la Ngoni kudzutsa kacha yawo. Komatu ayawo amene ali mdzikomo sapita kumene kulikonse chifukwa iwo.